La ville brillait comme un matin neuf. Georges peignait des bannières de lanternes sur la grande place. Ses couleurs dansaient au soleil. Aujourd'hui, c'était la fête des 1000 lumières et chacun accrochait des guirlandes. Dans sa poche, il gardait un petit pot de peinture phosphorescente et des autocollants étoiles qu'il avait préparés. Zara fila jusqu'à lui sur ses rollers étincelants. Ses bottes traçaient des zigzags bleus dans l'air. « Salut, artiste rapide !» dit-elle en souriant. Puis sa voix baissa un peu. « On m'a demandé d'ouvrir la tour d'énergie, mais les tunnels seront dans le noir total. » Georges pinça son rustique foulard, hésitant. Il connaît lui aussi ce frisson-là, quand la lumière s'endort. « Je peux te guider avec ma chanson et mes peintures qui brillent, » proposa-t-il doucement. « On ira pas à pas, et je chanterai le rythme. » Un haut-parleur crépita. Test d'éclairage. Brève coupure dans les tunnels. Restez calme. Zara inspira profondément et hocha la tête. D'accord, on forme une équipe. Georges glissa des étoiles lumineuses dans sa poche. Allons-y, on veut que la fête commence à l'heure. L'entrée de service soufflait de l'air frais comme un soupir. La lumière disparut d'un coup et l'obscurité devint douce mais très pleine. Georges posa une étoile phosphorescente près de la porte, puis une autre plus loin, comme un fil de miettes de lumière. « On avance avec mon rythme, » dit-il. Il fredonna une mélodie simple, battant 3 temps du bout des doigts. À chaque « pam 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 », Zara faisait jaillir une petite étincelle qui n'aveuglait pas, juste assez pour voir leurs pas. « Ton rythme me tient la main, » souffla-t-elle. « Tes étincelles me tiennent le chemin, » répondit-il avec un sourire. Ils arrivèrent à une croisée, 3 tunnels pareils. L'un sentait l'eau, l'autre l'air, le troisième vibrait d'un léger bourdonnement. Georges réfléchit. La tour d'énergie doit vibrer. Suivons le bzz. Plus loin, un chariot d'entretien bloquait la voie, ses roues coincées. Zara observa. Si je prends de l'élan, je peux le pousser. Georges dessina une flèche phosphorescente au sol pour l'angle. Vise ici. Elle fonça, étincelle au talon. Le chariot roula, juste assez. « Parfait !» dit Georges. Et la chanson reprit, plus vive qu'avant. Ils débouchèrent dans la salle de commande, toute sombre, avec des leviers colorés et un grand bouton muet. Le bourdonnement s'était presque tu. Georges colla 2 étoiles lumineuses sur le pupitre pour repère et posa son petit pot de peinture phosphorescente. « On fait comme sur mes bannières. » murmura-t-il. Zara inspira, ses rollers immobiles. « Le noir ici est très noir. » Georges posa sa main sur le métal froid. « Écoute mon rythme. 3 temps tranquilles. » Il chanta bas et la mélodie le rassura lui aussi. À chaque mesure, Zara fit un éclair minuscule qui révéla les couleurs. Ils reconnurent les teintes des bannières de la place. Jaune, bleu, puis vert. Georges avait peint la suite de couleurs pour la parade. « On tire jaune, puis bleu, puis vert, au rythme, » dit-il. « Prête ?»« Prête, » fit Zara. 1, 2, 3, jaune. Levier cliqué. 1, 2, 3, bleu. Levier descendu. 1, 2, 3, vert. Le grand bouton se ralluma, doux et ferme. Georges appuya, la main sûre. La tour pulsa, les couloirs s'illuminèrent et un chapelet de lumière courut vers la ville. Ils se regardèrent, soulagés et légers. La grande place s'embrasa de guirlandes. Les musiciens prirent le rythme que Georges avait chanté dans le tunnel et tout le monde tapa des mains. Les flèches phosphorescentes dessinées sur le sol guidèrent les familles vers les stands. Les bannières qu'il avait teintes semblaient saluer la foule. Zara glissa près de lui en riant. « Ton chant m'a guidé, Georges. » Il répondit. « Tes étincelles ont montré le chemin. » Elle leva le pouce. On a rallumé la fête. Il ajouta avec un petit clin d'œil. Ensemble, la nuit devient gentille. Ils lancèrent dans le ciel les dernières étoiles autocollantes qui brillèrent un moment avant de retomber sur des casques et des capes amusées. Les enfants suivaient les flèches lumineuses comme un jeu de piste.
Le maire remercia à haute voix et le chariot d'entretien, maintenant décoré, servit de char pour les lanternes. Plus tard, Georges peignit une fresque. Zara et lui avançant dans le noir, entouré d'étoiles. Sous la fresque, il écrivit en petit « Le courage aime le rythme et les amis ». Il sentit sa peur rapetisser un peu. La musique continua, légère et joyeuse, longtemps après la tombée du jour.